Тора да лишыл Италий. Республикысе йоча книгагудын библиографше-влак черетан виртуальный экскурсийым лачак тыге лӱмденыт. Электрон продуктын авторжо-влак мемнам Йошкар-Олаште Италийым ушештарыше верла дене палдарат. Йошкар-Олан рӱдыштыжӧ верланыше, чылт йомак полат гай волгалт шинчыше кугыжаныш галерейым 2007 ий шыжым почыныт. Тӱжвал тӱсшӧ Венецийысе Дожей полатым ушештара. Тудым 14-мше курымыштак ыштеныт улмаш. Тунам тушто Венецийысе правитель ден тӱрлӧ совет-влак вашлиймашым эртареныт. Тыгак кугу тӱткышым шуен вашлиялтше экспонатлан ойыреныт. Чон дене каныше кумылан еҥ-влакат тиде полатыштак чумыргеныт улмаш. Теве Йошкар-Олаште улшо кугыжаныш галерей нергенат тидымак ойлыман. Тыште чӱчкыдын Россий да тӱнямбал кӱкшытан ончер-влак эртат. Рӱдолаште улшо итальян стиль дене чоҥымо тӧнӧж, памятник-влакым ончен лектын, республикысе йоча книгагудын пашаеҥже-влак черетан электрон изданийым чумыреныт. Черетан у электрон изданийым «Тора да лишыл Италий» манын лӱмденна. Кызыт республика гыч лекде, Италийыште улшо вер-шӧрла дене палыме лияш йӧн уло. Тачысе кечылан рӱдолаштына улшо тыгай верлам, памятникым электрон изданийыш пуртенна. Мутлан, тӱҥ площадьыште верланыше Оболенский-Ноготков комплексым Италийысе возрождений стильыште чоҥымо. Тыгак Людовик Моро лӱмеш унагудо йот элын тӱсшӧ нерген ойла. Архангел Слободам да воктенже улшо итальян садымат слайдышке пуртенна. Нуным ме Италийыште улшо вер-шӧрла дене таҥастарымаште ончыктенна. Библиограф-влак Людмила Дроздовская ден Елена Исаеван виртуальный экскурсийым ыштыме проектышт икымше огыл. Тылеч ончыч нуно писатель ден поэт-влакын юбилейыштлан пӧлеклалтше электрон изданийым чумыреныт. А Йошкар-Олаште итальян стиль дене чоҥалтше тӧнӧж да памятник-влакым ик сборникеш чумыраш кӱлмӧ нерген шонымаш ӱмаште телым шочын. Идалык жапыште нуно ты верла нерген кӱлеш уверым погеныт, тудым радамленыт да ты верлашке шке лектын коштеденыт. Библиограф-влакын палдарымышт почеш ты изданийым поян материал, фотосӱрет да оҥай увер-влак ойыртемалтшым ыштат. Электрон продукт йоча-влаклан веле огыл, кугыеҥ-влакланат моткоч пайдале. Тушто автор-влак гиперссылкым вераҥденыт. Мемнан пӧлкана библиографический, сандене справкым ыштымаш ончыл верыш лектеш. Мемнан деке йоча-влак чӱчкыдын олаште улшо памятник нерген каласкалаш йодын толыт. Чаманен каласыман, чапкӱ да посна полатлан пӧлеклалтше справочник-влак уке улыт. Тидым шотыш налын, ты электрон изданийыш чыла кӱлеш материалым шыҥдараш тыршенна. Эше иктым палемдыман: электрон продукт туризм идалыклан пӧлеклалтын. 2013-2014 ийла Российыште Италий да Италийыште Россий перекрестный ыресла идалык семын увертаралтын. Тидыжат мемнам виртуальный экскурсийым чумыраш таратен. Патриарший площадь, Архангел Слобода, итальян сад. Посна кочыни Слобода нерген ойлыман. Итальян стиль дене чоҥалтше комплекс 11 посна тӧнӧж гыч шога. Икмынярынже кайык да янлык-влакын скульптурышт дене сӧрастарыме улыт. Нунат электрон изданийыште шке верыштым муыныт. Тылеч посна ты верлаште улшо памятник-влакымат вераҥденыт. Унагудо ончылно улшо герцог, итальян садыште верланыше скульптур композиций-влак нерген кумда материалым вераҥденыт. Икманаш, ты вер-шӧр дене палыме лияш кумыл улшо-влаклан пырчын-пырчын погымо материалым поян электрон изданийыш чумыреныт. Ты материал дене республикысе йоча книгагудышто кажне кумылан еҥ палыме лийын кертеш.